Selâm aleyküm, efirde Ayşe Şulakova, Yañı yılda bu ilk yayınımız. Bugünki programmamızda. Yañı yıl, yañı qanunlar. Köylerden ğayrı, olarğa alıp barğan yollarnı da ğayrıdan tiklecemiz. 2022 sene rusiyelilerni nasıl yañılıqlar bekley? Milliy leyha çalışa. Hadimler azca bolduralar, azca areketler yapalar. Böyleliknen iş semereligi arttı. 27 Qırım müessisesi milliy leyha yardımınen öz işiniñ semerligini arttırdı. Hastalarnıñ sayısı eksile, aşı yaptırğanlarnıñ sayısı ise arta. Eñ esası, bu tendentsiyanı saqlamaq. Kollektiv immuniteti şekillenmesi içün daa 300 biñ adam aşı yaptırmalı. Qırım sağlıq saqlav naziriniñ muavini Anton Lâskovskiy ile eksklüziv intervyü. Yazda Qırımğa deñiz qıdırıp keleler, qışta ise tarih bilgilerini arttırmaq maqsadınen. Yedi, atta on künlük ekskursion turlarğa keleler. Bağçasarayda yañı turistik marşrut azırlana. Yañı yılğa yañı qanunlar ile Prezidentimiz bir sıra qanunlarnı imzaladı, Devlet Duma ise olarnı tasdıqladı. Endi tibbiy kâğıt vesiqaları elektron şekilinde olacaq, asğariy ücret artacaq, kommunal borcları olğan adamlardan subsidiyalarnı çekip alınacaq, sportiv keşbek de peyda oldı. Daa nasıl deñişmeler beklenilgeni aqta levhamıznı seyir etiñiz. Yanvar ayından rusiyeliler yañı qanunlar boyunca yaşap başladılar. Emiyetli qararlarnıñ çoqusı içtimaiy saağa bağlı. Endi yaşayış ücretiniñ yañısı tayin etildi. O, orta derecede Rusiyede 12 700 rubleni teşkil etecek. Aylıq tölevlerniñ minimal kölemi aman-aman 14 biñgece artacaq. Birinci ve ekinci bala üç yaşqa yetkence qorantalar da artacaq. Ana kapitalı endi fevral ayından başlap yañıdan sayılacaq, o indeksatsiya etilecek. Strahovka ve içtimaiy nefaqalar arizasız berilecek, olar avtomatik şekilde tayinlenecek. Mesken-kommunal saasındaki masraflar boyunca tazminatlar berilmesi deñişecek. Mart ayından imtiyazlı kategoriya grajdanlar hızmetlerini tolu fiyatnen ödeycekler. Soñ masraflarnıñ kompensatsiyasını içtimaiy qoruv organları imtiyazlınıñ bank esapına ya da poçta vastasınen qaytaracaqlar. Endiden aydavcılarğa tehosmotr keçmege kerek degil, istisna, dört yıldan ziyade qullanılğan naqliyat, eger onıñ saibi deñişse ya da maşna ğayrıdan donatılsa. OSAGO polisi resmiyleştirilgen vaqıt diagnostik karta kerek degil. Yañı yıldan OSAGO kene de paalaşacaq, umumen sigortanıñ fiyatı 48 fayızğace arta bilecek, lâkin bu iş birden degil, basamaq-basamaq keçecek. Dovolyno-taki tejelo. Yaş aydavcılar içün fiyatlar köterilüvi ağırlıq yaratacaq, çünki tarif setkası, yaş ve staj içün qoşulğan paralar deñişti. Bu em taksistler, em de marşrutka aydavcıları. Endiden yollarda uçmağa sevgenler yol areket qaidelerini çoq kere bozğanları içün kerçekten de apiske oğramaları mümkün. Eto, nesomnenno. Bu aydavcılarnı terbiyeleycek, hususan suratlı arttırmağa sevgenlerni. Anda 200 biñden 300 biñgece para cezası bar. Atta aydavcı şeadetnamesinden marum etilmek mümkün. Bundan da ğayrı, eki yılğa qadar apiske oğramaq telükesi bar. Fermacılar içün yahşı haberler, baarniñ başından köy hocalıq topraqlarında mesken ev qurmağa mümkün olacaq. Bu mesele agrariyler Vladimir Putinge muracaat etken soñ çezilip başlandı. Vot selo, vot moya baza tam. Mına köy, mına menim bazam, mına ise menim tarlam, mında ev qurmağa mümkün. Fermacılar içün endi pek qolay oldı. Agrariy Ernest Abubullayev duyğularını saqlamayıp, yañı qanun aqta söz yürsete. Çoq yıl ösümlik ve sebzevat asravı ile oğraşa. Eki buçuq biñ gektar toprağı bar. Tarlalar evden uzaq yerleşe. Şu sebepten qıyınlıqlar peyda ola edi. Biznes alıp barılğan yer yanında evler qurmaq imkânı köy territoriyalarınıñ inkişafına büyük adım olur. Evlerge qadar yollar qurulacaq, gaz ve kerekli infrastruktura keçirilecek. Biz tarlada çalışqan adamlarmız. Men mında bu yerde ev qurmağa arz etken edim. Biz tek köylerni degil de, olarğa alıp barğan yollarnı abadanlaştırıp başlaycamız. Aynı zamanda köy topraqlarını mesken qurulmasından qorçalamaq içün bir sıra sıñırlanuvlar kirsetile. Böylece, ev tek bir dane ola bile ve üç qattan yüksek olması mümkün degil. Meydanlığı da eñ ziyade 500 kvadrat metr ola bile. Bu seneden başlap turistler para tölemekten evel turistik agentlikniñ işançlı olmasını teşkere bilecekler. Qanun turistik bazarnıñ aydınlığını arttıracaq. Tsel takaya, çtobı kajdıy turist. Maqsat böyle, er bir turist Gosuslugi saytına kirip, öz mahsulını köre bilmeli. Er bir müşteri aydınlıqnı köre ve hızmetni teklif etkenler aqqında malümat ala. Bu doğru dep sayam, bazarda tek professionallar olmalı. Hastalıq aqta kâğıtlar endi tek elektron formatta. Sportnen oğraşmaq endi faydalı olmaqnen birge elverişlidir. Devlet beden sağlamlaştıruv hızmetlerge masraf etilgen paralarnıñ bir qısmını qaytaracaq. Sportiv keşbekni 2022 sene yanvarniñ birinden qazanılğan kelirde qullanmaq mümkün olur. Nasıl etip qısqa vaqıt içinde iş semerligini arttırmaq, em de buna çoq para masraf etmemek? Zemaneviy tehnologiyalar bizneste muvafaqiyetlerge irişmege yardım ete. Endi 27 Qırım müessisesi Производительность truda adlı milliy leyhanıñ semerligini is ettiler. Olar logistika ve iş teşkil etilüvi saalarında mütehassıslardan yardım elde ettiler. Endi ise alınğan bilgilerni işte qullanalar. Em de bu iş pek muvafaqiyetli demek mümkün. Tafsilâtlıca levhamızda. Bu süt zavodında markirovka etilmegen mahsulat qalmaz. Mallarnıñ episine avtomatik şekilde QR-kod qoyula. Endiden müşteriler kodlarnı telefon ile skan etip, tolu malümat ala bileler, o neden yapılğan, terkibinde ne bar. Sarı yağ, penir, ekşi süt mahsulatı, 250 çeşitten ziyade, atta balalar içün sıra bar. Süt Qırımnıñ çeşit köşelerinden satın alına. Bir sutkada zavodda 450 litr süt işlep çıqarmaq mümkün. Süt tökülmekten evel 95 gradus sıcaqlıqta işlenile. Böyleliknen o öz faydasını ve keyfiyetini saqlay. Şunıñ içün sütni tek eki afta qullanmaq mümkün. Bütün iş hadimler arasında paylaşılğan. Bir kimse aşıqmay, artqaç areketler kerek degil. Er kes öz işini bile. Böyle tınçlıq mında eki sene evel peyda oldı. O vaqıt zavod, iş semerligi arttırılması boyunca milliy leyhanıñ iştirakçisi oldı. Sotrudniki stali menşe ustavat. Hadimler azca bolduralar, azca areketler yapalar. Böyleliknen iş semereligi arttı. Yani, umumen alğanda, hadimler ve deñişmelerniñ eyiligini is ettiler. Bu iş sütni paketlerge töküv tsehinde başlandı. Mı dostigli, ya şçitayu, oçen horoşıh. Biz yahşı neticelerge iriştik dep sayam. İşlep çıqarıluvnı 93 fayızğa arttırdıq. Eger evelleri hadim bir smenada bir buçuq paket yapmaq kerek olsa, şimdi ise bu 1900-ge yaqın oldı. Endi yañılıqlar istisalnıñ başqa bölüklerinde de kirsetile. Trolleybusnıñ köçürici ve dümen qısımları teşkerile, soñra elektrik naqliyatınıñ köpçekleri ve salonı diagnostikadan keçe. Yolcularğa boynuzlı avtobus aqta qasevet etmege sebep yoq. Maşnanı reyske mütehassıslar azırlay. Elektrik çilingir Dmitriy Selskiy elektrik naqliyatınıñ tilini añlay. Trolleybusnıñ üstüne sıq köterile. Bu kergin iş. O zenaatdaşınen birge bozuq yerini tez tapa ve tüzete. Olarnıñ ellerinen bir künde on beş maşnağace tamir etile. Smotrim tokopriyomniki, dalşe potom idöt. Tokopriyomniklerni teşkerip başlaymız, soñ ise donatmalarnı teşkeremiz, soñ tüşemiz ve er şey çalışması içün ışıqnı teşkeremiz. Emek optimizatsiyasınıñ neticelerini er kes duydı, em taşıyıcılar, em de yolcular. Trolleybuslarğa tehnik hızmetler kösterilüvine vaqıt qısqartıldı, yollarğa çıqqan naqliyatnıñ sayısı ise arttı. V sredneye vremya na. Birinci tehnik baquvdan keçmesine bir trolleybusqa ayırılğan vaqıt orta derecede 146 daqqadan 104 daqqağa eksildi. Endi bir smenada 1018 trolleybus yerine 24 maşnanı teşkere bilemiz. Böyleliknen müessise bir yılda eki buçuq millionğa yaqın ruble iqtisat ete bile. Bilip qullanuv istisalnıñ elementlerini tek depoda degil de, müessiseniñ diger bölüklerinde de qullanalar. Vaqıtnı doğru paylaştırmaq ve iqtisat etmek şimdi tek Qırımda degil de, Şarqiy Avropa hadimlerini elektrik aletler istisalı boyunca hadimlerni buña ögreteler. Umumen zavodda 20 tseh çalışa. Milliy leyhada müessise birinciler sırasında iştirak etti. Başında iş lengeler yasalğan tsehten başlandı. Bu detal elektrik aletniñ yüregidir. Na dannıh operatsiyah. Bu işte evelleri bir smena devamında qolnen 300 lengen yapıla edi. Avtomatik ağ kirsetilgen soñ bu köstergiç arttı. Endi bir smenada 700-ge yete. Donatma modernizatsiyadan ğayrı hadimler çalışması içün de yer kenişlendi. Elde etilgen tecribeni olar zavodnıñ qalğan istisal meydanlarında qullana bileler. Zemaneviy tehnologiyalar kelirni arttırmaqtan ğayrı, hadimler içün daa ziyade oñaytlı şarait yaratalar. Za dvadtsatый god. Yigirminci sene devamında biz iş semerligini yedi ve dört fayızğa arttırdıq, keçken sene ise tahminlerge köre, on, 20 fayızğa. Kelecekte, 23-nci senegece, kelirni bir milliard yedi milliondan eki milliardğace arttırmağa niyetlenemiz. Ve böyle neticelerge milliy leyhanıñ iştirakçisi olğan er bir müessise yete bile. Devlet programması Qırımda 2019-ncı seneden berli çalışa. Programmada 27 müessise iştirak ete. V yanvare tekushchego goda. Ağımızdaki seneniñ yanvar ayında Fabrika protsessov adlı leyha başlanacaq. Biz onı sınap baqacamız. 2024-nci senegece milliy leyhağa qırqtan ziyade Qırım müessisesi celp etilecek. Rusiye prezidenti Vladimir Putin koronavirus hastalığınıñ yañı darqaluvı ögünde aşılama tehligini arttırmağa avale etti. Memleketimizniñ akimiyeti omikronğa qarşı küreşüvniñ yañı çarelerini taqdim etecek. Koronavirus sebebinden cumhuriyette yanvarniñ on yedisinden yañı sıñırlanuvlar kirsetile. Cemaat toplanğan yerlerde kene de QR-kodlarnı taqdim etmek kerek olacaq. Cemaat tedbirleri lâğu etile, maska rejimi ise qattıca kontrol etilecek. Böyle deñişmeler cumhuriyet yolbaşçısınıñ emirine kirsetildi ve Qırım akimiyetiniñ saytında neşir etildi. Epidemiologik vaziyet aqta Qırım sağlıq saqlav naziriniñ muavini Anton Lâskovskiy tarif etecek. Число заболевших коронавирусом значительно снизилось. Можно ли считать, что это связано с вакцинацией? Мы считаем однозначно да, не только с вакцинацией, но и с теми противоэпидемическими мероприятиями, которые применялись в регионе. Э, прямая связь э, с вакцинацией очевидна. Как только у нас люди, э, начался ажиотажный спрос на вакцинацию, как только мы достигли определенных показателей по уровню вакцинации, у нас значительно снизилась заболеваемость. Хочу отметить, что Пока мы еще не достигли популяционного иммунитета, 80% взрослого населения, чуть больше 60% у нас на сегодняшний день вакцинировано необходимого количества человек. Это 913 тысяч человек первым компонентом. Есть чему стремиться. Напоминаю, что для создания популяционного иммунитета это количество должно быть миллион двести человек в Республике Крым взрослого населения. QR-коды, ужесточение ограничений, э, по вашему мнению, были ли нужны? Вы знаете, что мы все лето и практически всю осень регулярно выступали, призывали граждан приходить на пункты вакцинации, но ажиотажного э, спроса на это не было. Как только ввели определенные ограничения, мы сразу увидели прирост количества вакцинированных. Ну и я считаю, что это те э, вынужденные меры, но которые дали действительно действенный эффект. И э, я думаю, что необходимо их использовать и в дальнейшем. В период новогодних праздников работали пункты вакцинации. Сколько человек вакцинировались за этот период? Ажиотажного спроса у нас, к сожалению, не было. На первой вакцинации э, пришло всего лишь до 2000 человек. Э, приходили в основном на ревакцинацию, которая по сроку, и э, на второй компонент получения вакцины. Но сегодня мы видим, что уже после праздников, начала рабочей недели, количество вакцинированных увеличивается. У нас с каждым днем это, конечно, не тот ажиотажный спрос, который был в ноябре и начало декабря, но э, пока тенденция такая сохраняется, то есть люди приходят, ревакцинируются, вакцинируются первым, вторым компонентом. Хочу отметить, что очень важно сохранить эту тенденцию. В настоящее время, как я уже сказал, еще порядка 300 тысяч человек э, необходимо вакцинироваться для создания популяционного иммунитета. Э, и очень важный на сегодняшний день это э, момент, этап ревакцинации, потому что все мы ожидаем пятую волну омикрон э, штамма, и мы понимаем, э, что чем больше будет иммунитет у населения, чем больше будет количество антител, э, чем раньше люди ревакцинируются, тем они легче могут перенести это заболевание, либо вообще не заболеть, столкнувшись с этой проблемой. Поэтому это очень важно на сегодняшний день, именно своевременно не только вакцинация, но и ревакцинация. Это через 6 месяцев, максимум, точнее, после перенесенного заболевания, можно и раньше, и э, после первой прививки. Особенно это касается граждан, тех, которые общаются, определенной категории лиц, которые по своей работе э, общаются с большим, контактируют с большим количеством лиц. Это и медицинские работники, педагогические работники, службы сферы. обслуживание, различный транспорт в том числе. Здесь необходимо достаточный иммунитет для того, чтобы предотвратить распространение заболевания. И еще очень важный момент для ревакцинации – это лица старшего поколения. К сожалению, у них более слабый иммунный ответ на вакцинацию, поэтому мы рекомендуем им вакцинироваться не однокомпонентной вакциной, а двухкомпонентной, то есть пройти полный цикл ревакцинации тем же спутником Ви, первой, второй дозой и защитить себя на тоже определенный период перед началом ростом заболеваемости омикроном. Как отразилось снятие временных ограничений на общую ситуацию и стоит ли ожидать резкого скачка заболеваемости? На сегодняшний день мы не видим резкого скачка заболеваемости. Об этом э, что-либо оценить э, можно будет через одну-две недели, когда пройдет определенное время для того, чтобы заболеваемость проявилась. Э, ну, я думаю, что пока, пока у нас не зашел к нам новый штамм омикрона, то есть заболеваемость высокой распространенности не будет. Но надо быть готовым к любой ситуации. Мы видим, как он распространяется по всему миру. Я уверен, что нас эта чаша не обойдет. Мы уже проходили через эту ситуацию, переходили с дельта-штамма, мы видели, какой рост заболеваемости был в прошлые месяцы, как мы пережили сентябрь, октябрь и ноябрь. Я думаю, что наши медицинские учреждения ну, довольно-таки высокой готовности к возникновению новой волны находятся. Если будет такая необходимость, будут ли развернуты дополнительные коечные места? Однозначно, э, как вы знаете, мы разворачивали максимально наш коечный фонд до 5365 коек. Это очень большие показатели, это порядка 40% всего коечного фонда Республики Крым. Э, при необходимости э, до всех медицинских учреждений доведено. На сегодняшний день, естественно, мы его значительно сократили. У нас на сегодняшний день развернуто 1733 койки, но при необходимости в течение 7 дней э, каждая медицинская организация, ну, в зависимости от эпидситуации, должна быть готова развернуться и принимать таких пациентов. Достаточно ли лекарств и медперсонала? Во-первых, кадровый дефицит он будет всегда. Э, у нас э, всего в Республике Крым до 5000 медицинских работников оказывали медицинскую помощь данным пациентам. Я думаю, что несмотря на то, что сейчас уже многие вернулись э, к своей обычной трудовой деятельности, что люди откликнутся и выйдут на работу для работы с ковидом, как они делали это в течение всего прошлого года. В части медикаментов основной акцент у нас задействован на амбулаторный этап. В конце года были произведены довольно-таки серьезные закупки по всем видам лекарственных препаратов, противовирусных и антитромбических, бронхолитических, те, которые применяются в схемах лечения э, амбулаторного ковида. Э, все препараты поставлены в медицинские учреждения, и этого запаса, по нашим расчетам, в зависимости от развития эпидситуации, если брать сегодняшний день, количество сегодняшних пациентов, то хватит на 6, 9, 12 месяцев. Э, ну, в зависимости от эпидситуации, если брать максимальные цифры, то у нас как минимум сейчас есть подушка на 2-3 месяца по амбулаторным лекарственным препаратам. Конечно, будем отталкиваться от той эпидситуации, которая будет э, развиваться. Ну и, соответственно, э, наша медицинская служба показала довольно-таки большую гибкость в этом вопросе, быстрое оперативное реагирование э, на различные возникающие ситуации. Вы знаете, что мы довольно-таки быстро разворачивали коечный фонд в прошлом году и думаю, что в этом году точно так же справимся с этой задачей. Как вы считаете, когда мы сможем вернуться к доковидной нормальной жизни? Очень сложный на самом деле вопрос. Мы надеемся, естественно, на лучшее, но э, готовимся к худшему моменту. Э, сложно прогнозировать. Э, иногда, знаете, мне кажется, что чем быстрее мы сможем восстановить популяционный иммунитет, чем быстрее, я понимаю, что это сложные циклы, да, сейчас основной призыв это на довакцинирование тех людей, которые не прошли вакцинацию, на ревакцинацию. Если удастся выстроить эту, вот, этот заслон иммунологический, то ситуацию, думаю, мы справимся довольно-таки быстро. А, ну и дальше будем э, смотреть. Э, та ситуация, которая развивается во всем мире, она, конечно, очень сильно настораживает. И мы надеемся, что мы с этим всем справимся. По срокам говорить ну, практически нереально. А, Все будет, еще раз говорю, зависеть от популяционного иммунитета, от тех противоэпидемических мероприятий, которые будут вводиться и как они будут способствовать на развитие ситуации. Антон Иосифович, спасибо за интервью. Пожалуйста, спасибо. Yılbaş bayramları keçti. Er vaqıt olğanı kibi Qırım seyahatçılarınıñ travel haritalarında parlaq bayraçıqnen belgilengen yer oldı. Kelecek sene yazda Bağçasarayda turistler içün Zıncırlı medrese açılacaq. Hanlar sarayında restavratsiya işleri devam etken zaman, etnik medeniyetni sevgenler mında qabul etilecek. Eñ eski musulman mekteplerden birinde toyğun sergi programması planlaştırıldı. Tarihiy yer aqqında bizim levhamız. Bloger Aleksandra Hacınıñ ellerinde onıñ esas aleti, mobil telefon. Onıñ bir million podpisçik oquy ve közete. Er biri Qırımnıñ dülber yerlerini seve. Bağçasaray yavaş-yavaş cedvelniñ birinci satırlarına köterile, dey virtual gid. Diqqatqa lâyıq yerler bar, misal olaraq, Bakuv meydanları, kimerlerinde yetip barmaq qıyın, amma andan pek dülber manzaralar açıla. Anda er bir maşnanen yetip barmazsıñ, er bir gid de alıp barmaz. Bu gizli yerlerde tabiat dülberligi saqlı. Yazda Qırımğa deñiz qıdırıp keleler, qışta kelgenler ise tarih qıdıralar. Yedi, atta on künlük ekskursion turlarğa keleler. Otelde ekişer gece qalıp, bir şeerden başqasına maşnanen barıp yeteler ve diqqatqa lâyıq yerlerni közeteler. Qırım ziyaret etüv boyunca rekordlarğa yete. Kovid şaraiti devirinde bu yöneliş eñ sıq seçilgenlerinden biri oldı. Uzaqqa ketmek kerek degil. Keçken seneniñ neticeleri, Rusiye Federatsiyasınıñ eñ raqbetli yönelişlerinden birine, yarımadamızğa, on yarım million turist. Kelecek yazda Bağçasarayda turistler içün yañı magnit azırlaylar. Onıñ yaşı beş asırdan ziyade, sovet devirinde autentligini saqlap qalğan. Musulmanlarnıñ eñ eski oquv yurtlarından biri Zıncırlı medrese Çufut qaleniñ taldasında qala ve bu adaletsizdir. Bu obyekt de pek meraqlı, onıñ öz mühlisleri ve ziyaretçileri bar. Amma eger Hansaray ve Çufut Qale ziyaret etilüvinen qıyaslasaq, bugünki künde Zıncırlı medrese, elbet, olardan artta qala. Zıncırlı medreseniñ unikal tarihı bar, onıñ bosağasından atlağanınen bu müitke dalasıñ. Oquv yurtnıñ serlevası aynı zıncırnen bağlı. Em de kirişte asılı bu original zıncır er kesni baş egmege mecbur ete. Müellifniñ Mengli Geraykannıñ ğayesi boyunca er bir insan ilim yurtuna kirmek içün baş egmek kerek. Medresede on dört oda bar. Bu studentler yataqhanesiniñ analogı edi. Bir kiçik odada beş adamğace yaşay edi. Tarihçiler aytqanlarına köre, mında bir vaqıtta 700 adam bilgi alğan zamanlar oldı. Kelecek sene Bağçasaraydaki medreseniñ ömürinde yañı basamaq olacağı beklenile. Ziyaretçiler Qırım hanlığı deviriniñ medeniyeti körecekler, em de er kesge yahşı belli standart saray medeniyeti olaraq degil. Qırım hanlığı, tek köçücilerni zapt etken devlet degil edi, bu em de ilimge, medeniyetke ve şiiriyetke sayğı ve diqqat ayırğan devlet edi. Zıncırlı medrese federal seviyedeki medeniy miras obyektidir. Ekspozitsion kampaniya onı qomşu yerleşken Hansaraynıñ yüküni yengilleştirmege imkân berer. Bıltır dekabr ayında medrese tahminen 30 fayızğa restavratsiya etilgen edi. Ekinci qattaki zallar endi 20 yıldan ziyade ziyaretçiler içün qapalı. Olarnı tahminen bir yıldan soñ köstermek içün açacaqlar. Restavratsiya yekünlengen soñ turistler ziyaret etkenlerni çeşit korpuslarda da bir yarım biñ kvadrat metr qoşulır. Bugünge bu episi haberler, biz ile qalıñız, özüñizge ve yaqınlarıñızğa muqayt oluñız. Sağlıqnen qalıñız.